La Mulziane Romania La Mulziane Romania La Mulziane Romania L'Italiano Europeo La Mulziane Romania La Mulziane Romania La Mulziane Romania La Puziang Romania! Buon lavoro! La Mulciane, Comunìa! Ehhh! E' la prima diare? E' la prima diare! Ah, sì! 2, 1, 1! Viva la vita! Siga la fiesta! Las manos en la cintura! Que ha si es que va a estar! Viva la vita! Siga la fiesta! La Mulciane, Comunìa! Las manos en la cintura! Que ha si es que va a estar! La Mulciane, Comunìa! La Mulciane, Comunìa! La Mulciane, Comunìa! La Mulciane, Comunìa! Sipà! Sì